السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الباب الأول في عقد الإمامة الإمامة موضوعة لخلافة النبوة في حراسة الدين وسياسة الدنيا وعقدها لمن يقوم بها في الأمة واجب بالإجماع وإن شذ عنهم الأصم باب yang pertama, Dalam menjelaskan tentang mengangkat seorang pemimpin, jadi kepemimpinan ditetapkan sebagai mengganti kenabian dalam menjaga agama dan mengatur dunia. Dalam perspektif sejarah politik Islam, terdapat dua mustalah yang mutaradif. Yang pertama adalah imamah yang menunjukkan arti pimpinan kenegaraan dan juga khilafah yang menunjukkan arti pimpinan kenegaraan. Namun yang membedakan antara keduanya, imamah berdasarkan perspektif syiah. Sedangkan khilafah, pimpinan kenegaraan dalam perspektif ahlu sunnah wal jamaah. Lalu bagaimana yang dikatakan dengan seorang pemimpin? Pemimpin adalah penerus estafet pengganti kenabian dalam melindungi agama dan mengatur dunia yang harus kita perhatikan yang bahawa di samping Nabi itu beliau Nabi dan Rasul beliau juga Sayyidun lil Ummah pemimpin bagi umat Nabi mengatakan Ana Sayyidu waladi Adam saya ini merupakan pemimpin anak Adam lalu ketika beliau meninggal wafat maka beliau akan digantikan dalam memimpin kenegaraan inilah yang disebut dengan khilafatun Nubuwwah pengganti kenabian dalam melindungi agama dan mengatur dunia. Kemudian hukum mengangkat seorang pemimpin bagi seseorang yang memiliki kredibilitas dalam kalangan ummah adalah wajib berdasarkan ijma' para ulama. Tentu dalam hal ini memiliki sebuah dasar. Dasarnya adalah sebuah hadis Nabi. Iza kuntum salasatan fi safarif Apabila kamu melakukan perjalanan dengan tiga orang, fal yu'amir ahadakum, angkat satu menjadi pemimpin. Artinya apa? Tiga orang saja yang sedang melakukan perjalanan, kita wajib mengangkat satu orang pemimpin. Apalagi negara kita, negara demokrasi. Kita semua wajib memilih pemimpin. Untuk mengatur kita dalam hal negara dan dalam hal dunia. Meskipun dalam hal ini, berbeda pendapat dengan Imam Al-Asar. Sedikit profil tentang beliau. Nama asli beliau adalah Abdul Rahman bin Kaisan Abu Bakar Al-Asar. Beliau merupakan seorang pakar fikih dari kalangan Mu'tazilah dan juga beliau merupakan ahli tafsir. Dan dia berada dalam pihak Mu'awiyah dalam menentang kepemimpinan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Waktu lifa fi wujubiha, Hal wajibat bil aqli aw bi syar'i? Fa taifatun wajibat bil aqli lima fi tibai al-uqala'i min at-taslimi li za'imin yamna'uhum min at-tadallumi wa yafsilu bainahum fitanazi wa at-takhasumi. Dan terjadi perselisihan pendapat para ulama, apakah mengangkat seorang imamah pemimpin wajibnya berdasarkan rasional akal ataupun berdasarkan syar'i? Maka berkatalah satu kelompok mengangkat imamah statusnya wajib berdasarkan akal. Karena secara akal orang yang berakal sehat akan tunduk dan patuh terhadap seorang pemimpin yang mana pemimpin tersebut mampu mencegah kita semua dari tindakan kriminal berbuat balim dan memisahkan di antara mereka dalam percekcokan dan pertengkaran. Walaulal ulatu lakanu fawda muhmalina wa hamajan mudaina. Seandainya bukan karena seorang pemimpin, maka semua mereka itu akan bertindak anarkis yang disia-siakan dan akan bertindak biadab, satu perbuatan amoral yang disia-siakan. Maka oleh karenanya, penting bagi kita semua dalam sebuah negara demokrasi ini memiliki seorang pemimpin Karena jika tidak ada seorang pemimpin, banyak sekali tindakan dampak negatif yang akan menimpa kita. Mulai daripada kekacauan, kita semua akan kebingungan dalam menghadapi segala hal. Lalu dengan sebab adanya pemimpin, kita semua akan teratur. Ya, karena seorang pemimpin bertugas untuk mensejahterakan rakyat. Sesuai dengan kaedah fikih, Tasarruful imami ala rakyati manutun bil maslahah. Tindakan seorang imam terhadap rakyatnya itu bergantung di atas kemaslahatan. Dengan adanya seorang pemimpin, kita semua akan sejahtera dalam mengatur kehidupan di dunia ini. Wa qad qala al-Afwah al-Audi wa huwa sya'irun jahili minal basiti la yasluhun nasu fawda la saratalahum wala saratun iza juhaluhum sadu berkatalah afwah al-audi beliau merupakan seorang pujangga jahiliyah daripada bahar basid jadi al-afwah al-audi nama asli beliau adalah sila bin amar bin malik beliau merupakan seorang sastrawan jahiliyah dari yaman dan beliau dilakab dengan al-afwah Karena beliau memiliki dua bibir yang tebal yang tampak giginya. Beliau meninggal ta, uh, tahun 50 sebelum Masehi. Apa kata beliau? La yasluhun nasu fawda la saratalhum. Senantiasalah manusia akan bertindak anarkis berada dalam kekacauan jika tidak ada orang mulia di antara mereka. Dan tidak akan pernah ada orang mulia apabila yang memimpin, apabila yang berkuasa di antara mereka adalah orang-orang yang bodoh. Wa qala ta'ifatun ukhra bal wajabat bi syar'i dunal aqli li anna al imama yaqumu bi umurin syar'iyatin qad kana mujawazan fil aqli an la yarida ta'budu biha falam yakunil aqlu mujiban laha wa inna ma aujabal aqlu ayyamna aqul wahidin nafsahu minal uqala'i ani tadallumi wattaqatu ay wa yaqudha bi muqtadal aqli fit tanasufi wa tawasuli Faya tadab baru bi'aklihi la bi'akli ghairihi. Namun sekelompok ulama yang lain berkata, mengangkat imamah statusnya adalah wajib berdasarkan syar'i, bukan berdasarkan rasional. Pasalnya, seorang imam berkewajiban mengawal segala urusan-urusan agama yang mana oleh akal menganggap bahawa mengangkat seorang imamah bukan termasuk dalam ibadah. Sehingga akal tidak mewajibkan untuk mengangkat seorang pemimpin. Hanya saja akal mewajibkan kepada orang-orang yang berakal sehat untuk melindungi dirinya dari tindakan kriminal dan diharmonisasi dan bersikap adil dalam memberikan pelayanan dan hubungan sehingga mereka akan berpikir dengan akalnya sendiri bukan dengan akal selainnya. Walakin ja'a syar'u bitafwidil umuri ila walihi fid dini Qala Allahu Azza wa Jalla Ya ayuhal ladhina amanu ati'u allaha wa ati'u rasul Wa ulil amri minkum Akan tetapi datanglah syariat Menganjurkan terhadap kita semua untuk menyerahkan segala urusan dalam ulil amri dalam masalah agama Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran Ya ayuhal ladhina amanu Wahai orang-orang yang beriman, taatilah Allah wa taatilah Rasul, taatlah kamu kepada Allah dan kepada Rasul dan ulil amri pemimpin yang ada di antara kalian. Dalam masalah ulil amri terdapat dua takwil, perbedaan pendapat para ulama. Menurut Ibnu Abbas mentakwilkan ulil amri sebagai umara pemimpin. Sedangkan menurut Jabir bin Abdullah mentakwilkan ulil amri sebagai ulama fa farada alaina ta'ata ulil amri fina wa hum al aimmatul mutaammiruna alaina wa rawah hisyam bin urwah nabi salih an abi hurairah anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala sayalikum ba'di ulatun fayalikumul barru bi birrihi wa yalikumul fajiru bi fujurihi Fasma'u lahum wa afi'u fi kulli ma wafaqal haqqa fa in ahsanu falakum wa lahum wa in azau falakum wa alaihim Maka Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kepada kita agar kita selalu taat terhadap ulil amri agar kita selalu patuh terhadap pemimpin yang ada dalam negara kita mereka adalah orang-orang imam-imam pemimpin-pemimpin yang memerintahkan kita, yang mengatur kita semua sehingga kita berada dalam sebuah negara yang makmur. Dalam satu hadis yang dirawi oleh Imam Hisham bin Urwah daripada Abi Saleh daripada Abi Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Saya liqum ba'di ulatun." Selagi akan datang terhadap kalian sesudah wafatku beberapa orang pemimpin. Fayali kumul maru biberrihi maka pemimpin tersebut jika pemimpin baik akan datang dengan kebaikannya. Wayali kumul fajiru bifujurihi dan jika pemimpin tersebut pemimpin buruk akan datang dengan keburukannya. Maka oleh karenanya fasmau lahu dengarkanlah mereka wa dan taatilah mereka fi kulli ma wafaqal haq terhadap sesuatu yang sesuai dengan kebenaran terhadap sesuatu yang sesuai dengan undang-undang Islam sesuai dengan aturan-aturan agama fa in ahsanu maka jika bagus oleh mereka itu dalam memimpin falaku maka ambillah kebaikan tersebut bagi kalian walahum dan untuk mereka wa in asau seandainya mereka berbuat balim seorang pemimpin yang zalim falakum maka untuk kalian dan segala ke segala kekurangan di atas mereka itu. Wa in asau seandainya mereka berbuat kejahatan bertindak zalim falakum maka untuk kalian wa alaikum dan kebinasaan di atas mereka itu pemimpin. Mungkin hanya ini yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf atas serba kekurangan. Ila liqa ma assalamu wa wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.